Tekano munezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanye mukurikira makuru n'ibiganiro tubandanya gushikiriza imisi yose kuri iyi mbonesha kure y'Umuhuza TV. Ndabahaye ikaze muri uyu mwanya w'amakuru agezweho bandanya kuvugwa cane kuri uyu musi wa mbere ku itariki 9 Gitugutu 2023, tukaza cane kwibanda kuyarabana n'imigenderanire y'u Burundi n'amakungu hamwe na politike ntuze gucikwa. Harika imbere yuko tudatangura mbahekaze aho mwoba muherereye hose abadukurikiye bari mu bice bitandukanye igihugu c'u Burundi, mu bisagara no mu ntara, bari mu bice bitandukanye mu bihugu bibanye ngaha ku mugabane wa Afrika no ku yindi migabane ya kure. Ndabahaye ikaze ntimuze gucikwa, fyonda subscribe canke s'abone niba utari wafyonda ko wibuke no kubisangiza bagenzi bawe kugira badacikwa n'amakuru yose dushikiriza. Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu c'u Rwanda Jeannette Kagame yamaze gushika mu Burundi aje kwitabira ihuriro ridasanzwe ry'abakenyezi bimboneza ku ncuro ya kane ritangura kuri uyu w'icenda Gitugutu 2023 rikazomara iminsi 3. Akaba yakiriwe ku kibuga c'indege mpuzamakungu Melchior Ndadaye c'i Bujumbura na Marie Chantal Nijimbere wono mushikirangano vyojejwe harimwo ubudandaji mu gisagara ca Bujumbura. Rero hatanguye kuri uyu wa mbere iryo huriro yo ku rwego rwo hejuru rw'abakenyezi mboneza rigira kane mu bigiye kuganirwa ko harimo ibijanye no kuvyara ku rugero, ibijanye n'ingene borwanya gufungura nabi n'ivyerekeye ibwirirana ry'abantu. Iryo huriro rikaba ryitabwe n'abatambukanye b'abakuru b'ibihugu batatu ni Jeannette Kagame umukenyezi w'umukuru w'igihugu c'u Rwanda, Jeannette Murantunge, Rachel Ruto umutambukanyi w'umukuru w'igihugu ca Kenya hamwe na Mariam Mwinyi wa Zanzibar. Abandi rero bitavye n'abaserukira amashiramwe mpuzamakungu nka ONU, ubumwe bwa Afrika, UNICEF na yande. Iri huriro rikaba ryaratumwe ko na Angelina Ndayishimiye umutambukanyi w'umukuru w'igihugu abicishije mu rwego rw'umukuru w'igihugu ruraba iterambere OPDD Burundi, ririko ryibanda hani ku kwiheza ingene ibihugu abaryitavye bose baturukamwo vyeteza imbere amagara meza bigahangana n'ingorane zugarije abakenyezi muri rusange, izijanye no gufungura nabi, gurirana ry'abantu hamwe bijanye no kuvyara ku rugero. Icivugo ni uruhara rwo gutunganya imvyaro mu muryango n'inzira ibereye yo gufungura neza no gushigikira iterambere rirama. Ndayishimira agasigura ko ico civugo bagitoye bafatiye kukungenirwirana ry'abantu rihanze isi kandi rikagira ingaruka mbi mu iterambere ry'ibihugu muri rusange. Iri huriro rero akaba ryaratumwe na Angelina Ndayishimiye nk'uko twabivuze kubwiwe ngizo mvyaro zegeranye bituma magara y'umukenyezi ahungabana ngo niyo muryango ugumye waguka ngamikora akaba make ubukene buratera ingwara zo gufungura nabi nazo zikaba zironse aho zimenera. Ngo mu miryango rero haraduka n'iryane z'amatungo n'ibindi. Ikindi rero mwamenye nuko abatamukanye bakuru b'ibihugu ba Cote d'Ivoire na Guinea Equatoriale nabo barungitse intumwa. Mushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca we yavuze ko yabe igihugu cyose cy'Uburundi cari kigize n'isi ndimwa umuntu wese yoba afise hegitari zibiri zirenga gato, ariko siko biri. Mu Burundi rero myaka 14 iheze harabaye n'irwirana ry'abantu rirenze ku buryo mu 1979 Burundi bari barenga gato miliyoni 4, muri 2008 barenga gato miliyoni 8, unaho ngo bugeze kubarenga miliyoni 12. Nkuko rero byashikirijwe n'umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca mu ihuriro ryahuje abakenyezi b'imboneza rizomara iminsi 3, hayo ariko arashimikira kwigwirana ry'abantu bitari ibibazo bitari bike. Yabagandanije agira ati tugezaho abarundi bababa 130 ku kilometero kwadrato kimwe, aho catubona ko ibintu bikomeye. Yaba igihugu cyose cy'u Burundi cari kigizwe n'isi ndimwa umuntu umwe wese yo kwitiriwe hegitari zibiri zirenga gato, ariko siko biri. Hariho igice c'u Burundi kigizwe n'imisozi, inzuzi, ibiyaga n'amashamba atarimwa. Iyo bimeze uko umuntu aca yiyumvira komoka kuja kurondera ubuzima handi, abana ntibiga neza mu mashure birabagora kugira ubwenge bwo kwiteza imbere hamwe
bamwe bahinduka n'ibisuma abandi bagatangura gukora ibikorwa vy'inguvu bakiri bato nk'uko yabandanije ashikiriza. Arongera agira ati iyo umuryango ari munini uburyo bwo kubaho ntibukwire birahungabanya amagara y'abawugize nta n'umwumvikano uba ugihari mu muryango. Muramaze no kuvyibonera ko imanza nyinshi ziri mu butungane hari amatongo garagara yuko agataka k'u Burundi kariko karaga. Mushikiranganje wa mbere yamenyesheje kandi ko leta y'u Burundi rajwe inshinga n'imiryango ibayeho umutima utari mu ndanga abantu bamana umwitwarariko bibaza ico bafungura ntibahage hamwe n'abafungura bidakwije ingaburo. Ingendo rero dushaka ko abarundi bose bogira no guhera gutunganya neza imvyaro Burundi nahari butonga abarundi vyoshoboka ko tubumamwo atangorane mu gihe tugabanuye umurindi w'urwirarana ry'abantu. Yasoze rero yibutsa ko bibereye ko abubakanye n'abitegura kubaka bovugana igitigiri c'abana bifuza n'igihe kibereye co kubibaruka. Gushika ubu rero leta nta gitigiri c'abana umuntu atorenza irashinga, ariko vyiza no kuvyara bake ushobora kurira. Ndatumiriye amashengero yigisha ingo n'imiryango amashuri yigisha ugwaruka aho barihirijwe imico y'ikirundi vyo gutunganya imvyaro. Abanyapolitike nabo basigure kandi batange n'akarore keza ibinyamakuru bagwize n'ibiganiro bivuga kuri iyo ngingo. Naho umutambukanyi w'umukuru w'igihugu Angeline Ndayishimiye we ati turavye ibibazo bihanze isi biza n'isibe ikibazo c'igwirana ry'abantu biragaragara ko hatari agasesesha rumuri gikomeye cane mu miryango y'imvyaro zegeranye. Magara y'umukenyezi arahungabana abana b'intahekana bagakura batitaweho neza. Muvyeyi ntashobore kwitaho ibikorwa vy'iterambere mu rugo no mu gihugu. Akabandanya agira ati umuryango gumye waguka amikora abamake indyane mu muryango ndetse n'indyane z'amatongo zirashobora no kwaduka n'ingwara zifatiye ku gufungura nabi ukeneye mu muryango no mu gihugu. Akongera agira ati mu ntumbero yo gushigikira imbona kazoza y'u Burundi buzoba ari igihugu cifashe mu mwaka 2040 kikaba ari igihugu giteye imbere mwaka 2060. Mu gushigikira iryo hangiro twifuza ko abakenyezi b'imboneza dufata ya mbere mu kugira uruhara mu gutunganya intererano mu kugabanura igwirirana ry'abantu. Ivyo rero yabishikirije yisunze icivugo c'ihuriro rya kane ry'abakenyezi b'imboneza ririko ribera ikiriri kuva kuri uyu w'icenda gushika ku wa 11 kwezi kw'icumi 2023. Uruhara rwo gutunganya imvyaro mu miryango n'inzira ibere yo gufungura neza no gushigikira iterambere birapa tandukanye by'imigendero y'u Burundi n'amakungu. Robert Shingira avuga ko naho ibihugu by'ubumwe bwa Burayi bitara ngura gufasha mu bijanye n'amafaranga leta ikoresha ku mwaka ivyo bita appui budgetaire ngo harabaye mahera yemerewe u Burundi mugabo amwamwe ntarashika. Rero nk'amahera yemewe n'ubumwe bw'Uburayi ashika hafi miliyoni 200 y'amafaranga y'abanyaburaya. Ico gihe ni igihe umukuru w'igihugu yari yagendeye igihugu c'Ububirigi hariye Bruxelles kugira yifatanye n'abandi bakuru b'ibihugu bari bagiye mu nama ihuza ubumwe bwa Afrika n'ubumwe bw'Iburayi. Amahera rero ngo tuzoguma tuyakurikirana turabe ko bashobora kuyatanga. Hari kandi n'amahera yatanzwe n'igihugu ca Amerika agira hafi miliyoni 400 z'amadolari ategekanijwe gukora ku myaka 5 no kuvuga miliyoni 80 ku mwaka. Kindi rashikiriza nuko habonetse akarusho mu bijanye n'abamukira rugendo baza ngaha iwacu n'abarwiza tunga bakava amahanga baza mu gihugu barongerekanye ngiye abarwiza tunga bakava amahanga n'abamukira rugendo bashaka kuja mu gihugu kinaka babanza guca muri bwa buhinga ngurukana bumenyi bakaraba uko ico gihugu cifashe mu bijanye n'umutekano korohereza abarwiza tunga n'ibindi. Rero iyo basanze kiriye mu bihano hirya no hino ntibaheza ngo baze baca barondera ikindi gihugu boshiramwe imitahe canke bogendera. Robert Shingiro rero akaba yamenyesheje ko ibiganiro vyamaho bitegekanijwe n'amasezerano ubumwe bw'Iburayi bwagiranye n'ibihugu vya Afrika, Caraïbe na Pacifique byo bita amasezerano y'Cotonou. Muri iki gihe rero amasezerano yararangiye hakaba hategekanijwe gushira umukoro ku yandi masezerano imbere yuko umwaka mu gihugu citwa Samoa.
Banywanyi bacu ndabakengurukiye cyane ko mukurikiye aya makuru, ntimuze gucikwa n'ibindi bitandukanye tuza gushikiriza kuri imbonesha kuri y'Umuhuza TV. Ndabasaba rero kugira ngo mufyonde kuri subscribe canke s'abone niba mutari mwafyonda ko mwibuke no kubisangiza genzanyu kugira badacikwa n'amakuru yose dushikiriza ku Muhuza TV. Mane bahezagire.